sa bam de, sa rey kamei nunc, speaker baihmei nunc tei rui ni, kaikhunc tiat thangc rui na, saloumei nunc tei ni salou bam sini, kumna kaniw hei, aniu lat khou si thu, thay mak puni ni twna, ai ni, sakei sa puna kaniw phang, alou khat, kaniw khat, the, lat tei na sa, khou guangloumei khou, kaniw khang suaihiam gayna nunc ni tiiloumei sw kan di tho, lanna tei, kumna, salou the. Thanks you once again. Luan khou, recommend tu, thei kamei tuang ganv khou, akhatni kaniw kaningtangmei ganv khou, maansei hei, kaganv, kumna, ravmei tuang, kange ni ding pat ta e. Heikummei hei rav lat tei mak ni, lungc pat bammei tuang kabou tei ni na, maekmei kum, kacham pu rui, ramh ge tu tei, kachanna rui, kalung gandan rui, karung karianmei rui na, chakhwang swlou nimei khang tei, rav bammei tuang e, ning e. Kummei zaeng rui na, aniu maansei, lungmei thu, ringbam samei thu, aniu hei, maansei gun hei, lungc patlou mak ge, kalam khat khat. Kummei ki, kamei hei luai tu, aniu panty hei, meic khat guay kapanty luai kei ra, kummei tu, katuang taanv tei, sak aniu khou, recollect sw bam e. Luna sak khan bam de. Heikum tina, heikummei bam khou, aniu, kaganv hei kumna, king paloumei tuang ni nai e, Andrew Pamei. Kamei hei, aniu katuang program kata katuang biodata khou tei hei tuang ni tei ki, heikum makmei tuang asaekc ni na, ni swloumei ni, nai bam gay kan de. Kumna nai bammei asaekc ni kumna nai e. Church khou nunc khou sa pui tui tui tho, kamei hei, chahanmei tuang khat e. Kamei mei khat liu thiu kai ra kummei the. Kumna kamei hei ni, meipui tuang church lung khou hei, banda, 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 second, banda, karu khou bammei khat tu nai e, hei tu kamei, hei bam khou bammei the, mei tarai, sai tanmei tu ha. Heikumna mathang mathang swna, talung bammei hei, Ravguangc tuang program the, kumna Ravguangc ta ni tiilou e, kumna neihloumei ni nai de. Heikumna sai, kamei rui na talammei, talammei twmei tei thu, rav kanmei tei the, sa bammei the, samei thu, kakhou thoulou gaymei, tamthengmei, alingmei, lungsumei, khaeng sanmei, phuamlei khang, Ravguangc khang, twmei tei, khou tei nai. Aniu tuang ravkai khou, ravkai tuang service namei ganv khou, tabui tuang service namei ganv khou, program namei ganv khou, katuang absent nai e. Kumna kamei kazak na tuang tat ni kam pu the. Kazak na the kumna. Ai, ai ni kumna rav tuang na tuang the. Ta ni nai tuang the. Zauc gay ni nai the. Pan na. Lalu pan the, ta, mei tei pan the, ta khou tei tan. Kum tan tuang ni tan the kumna. Akai nang na katuang, ura na pai ni tu. Hei pui pai ni bammei. Maansei nunc tuang, guay lat pi bam tuang the. Katuang pui tu pi pat tei, katuang pi tuang na guay na nunc pi pat tei. Hei, Father pu akhat sa ti pi zang na, amu nunc guay ni, maansei hei chu guang na, guang kata rui guay ni mei pat ni mi tuang ta. Ta bammei hei, kamei rui na ta bammei tuang ravkai bam khou, kumna ta na bammei hei, kamei ni pianmei ta tuang e, kumna katu mei tei ni, sung zang khou, thaymei sw kan diu. Pau twna tuang sw bammei ganv khou tei, aram Delun nam khou hei, sung zaeng na lung guang kan e, tei kumna aniu how patna bam e, hei na how na, mi ganv tuang, ganv khou tei kaniw, na tuang sw suina swloumei puan khou na, aram mei hei kiu hei, kagun thu khou guay na ta bammei hei ni, kummei leaders khou hei, nunc rui na phungc sui phungcloumei puan rui e na swloumei e. Kumna sei, mei pau hei, aram mei khang guay liangmei pau e, na guay swloumei e. Kamei hei, lungning sung zaengmei pu e, khatni, latning sukna samei pu e, latning samei pu, latning samei pang khou observe sw ta e. Nani a kumna salou da ni e. Aniu meic thei thei e tiki thu hei kummei tuang lung khou, aza paloumei tuang khou mak ge. Sa e Father azu, ganv rum bu guanglou lana, katam baihmei khang twna guang bammei tei howlou tiki meic swn gaymei khou khat nai the, kalam khou thu kamei. Christian swmei tuang pary ni, church tuang leader ruina sa kai kan the. Kamei Christian sw rammei ganv khou, Ravguangc ta laalouna kamei taanv taanc suina taanc e, church taanvmei tuang khou ni the, kage naimei guayna khou, church tuang lam khou karik lana kamei phungc guangmei pu e twmei, church tuang leader nunc guay rui ni kumna ra kai kan the. Hei, ni bammei zaeng pou ai. Azaeng khe ra taw the. Apou ganvdaihmei taw the. Anei malaliu taw the. Anei ganvdaihmei malaliu twmei ni ni the. Anei aliaumei ni nai ganvdaihmei nu the. Ni sei azaeng pou ai. Hei kumna khang ni ta zianna kumna lungmei tuang khe. Ai ramlat kumna sa ta gay la the. Ro reymei nunc tei ro suina, ro kai ngam khe. Kumna, hei, custom lu khou, heikummei tuang, nai the. Kakhun khou ni sw the. Kumna sa khou ni sw the, kummei tuang, custom lu kumna, ro the. Mui se mui pui, chilian ho se, bui lai thangc ka bam khou. Aram khwang riu bam, lingau ruang tu khou, mu siu, ri khang thian siu sa lung si. Hei pui lu ai. Sa puni ni sw puni the, kamei, ta kamei thu, kumna kakhun puni sw puni the, kumna pandam swloumei tuang the, hei kumna, chi tamei, pui tamei, mei kan ti the the, guay zai e kumna, kam theimei kumna, hei sa puni kam puni the, hei, kakai khun puni kam puni the, nammei puni kam puni the. Now I invite Father Dilip, the Assistant Parish Priest, Tamenglong, to give a short memorial message. I, on behalf of Tamenglong Parish, extend heartfelt condolences to Father Jacob and to his family members. Tamenglong Parish meic khin swna, Father Jacob khatni kakai kakhunmei nzianmei guay khou nangniw le twna zangsimei dam, pure hei lou cham e twmei hei kumna kadilou ni e. We were shocked to hear the demise of Father's father, Andrew, Mr. Andrew, who passed away yesterday in the afternoon. Kumna, meic khang angangmei tuang nai the, nalou nunc tingzin tei, mei tei kalan tei, Father pu swna, kazanc rui Andrew tw bammei pu hei, ta kan the twmei ganv khou, lungning kabing tuang nai e. Yesterday morning I had come for Holy Mass here. After the Mass, catechist told me to go to Father Jacob's family to see his father, that he is suffering and he is bedridden. Kumna dalou nunc lau thuan tei, mi tuang church khou e, ravkai kum kailou e. Kumna kaimei ganv khou, catechist ruina Father Jacob pu hei kakhang gay mak bam e, kaina, zauclouna kalumlou kho, twna kaulou puna ai kumna ta kailou e. So yesterday morning, we gave him the Holy Communion, but we could not give the anointing yesterday. I had forgotten to bring the oil. Kumna dalou nunc lau thuan tei, nthanmei communion tu kakhang ti tulou the, kummei tiki nthanmei thau, mei thang khammei thau twmei tu kakhou tei taw, lang nga kumna galou tu kamei tuang the. I told catechist that tomorrow, today morning, I would come and administer him the anointing. Kumna catechist khou ta kumna dalou nunc tei salou kan tuang the, asai ruina kai dat lana thau tei langmei taanv tei kumna talou dat puni twna kadilou bammei tuang the. I was in another village for the Mass in Punjab, and catechist Lucas, he passed away. Kumna Father Moses tei katuang kasanna kamei kai de the, kaina talou zimei kaguay talou lana, kai hanna the, hanna mei ganv khou pung khak, dau khak lungc khou tei, Father pu hei mak khe, twmei cham hei kakhou ti thaylou tuang the. Today we are very family members are consoled by seeing many fathers and sisters present here for the funeral service. Kumna mpeyna kha dai lau e, kaikhunmei ta suanglou khang, amu azuh rui na guangna khatni masai azuh rui na guangna suanglou bammei ti ha. We extend our welcome, hearty welcome to this gathering of this funeral service, and we fathers, we like to welcome you and say a big thank you for having come to support the family of Father Jacob at this moment of sorrow and support with your prayers. Kumna kumna mai mai khatni amu hei zung mei guang lana, Father Jacob, kata khatni kaikhunmei ta suanglou khang guang bam gay e biak, guay tei ni abiak thangc rui na, kaniw guay tei ni ringloumei, aniu thuanc kumei tei kumna tiilou the. And we all support you with our prayers and being with you these days, during the days of this sadness and sorrow, we will be always with you in prayers and also physically we will be present with you. Kumna nangniw kaguay khou kumna kadeilou ni e, twmei thu nangniw kaguay khang kalumlouna bam puni, aniu kazauh bam puni, guang nimei kaganv guay, guang nimei tingmik guay khou kumna bam puni twmei kadeilou ni the. Thank you. Thank you. Mata khamna dungc kailou khou, Jacob Brothers. Khrista zanc khou, nzianmei aram Dailong Catholic Church members, Baptist Church members, khatni Tamenglong thangc rui kaimei, nangniw meic guayna ta abiak thangc rui ni welcome swlou pi tuang the. Mass kahaw tha makmei hu khou, ai adaeng khou amu dungc nungaymei nunc zanc khatni kaniw tuang taanv bam, kaniw taanv namei bam zanc tei ai saloumei e, reyliangmei khou, may I invite Father T.S. Dominic to just rise and show your face. Kazanc rui na Father T.S. Dominic, kamei hei Tangkhulmei e, kamei rui na taanv taanv makmei parish hei Luangchum, Awangkhul Parish khou parish priest na phungc bammei pu the. Thank you so much, Father. Kumna kamei khou Father Kuriakose, Father Kuriakose kamei hei Don Bosco Churachandpur dungam tuang rui asailou thuan rui na kamei hei guang pi tuang e. Thank you so much, Father. Kumna khou aniu senior amu Father Mario, kamei hei Saint Thomas Seminary khou spiritual director galau nunc guay ta zausin namei pu e, Father Mario. Kumna Father Marius, kamei hei ai nang lou e, kamei rui na ai tuang lam namei bam hei Andro Central School principal sw namei pu e. Kumna Father Ignatius Gangmei, kamei hei CMC, Catholic Medical Center khou assistant director sw bammei pu the. Kumna hei khou dungc bammei Father Muthapan Nungba khou bammei, bammei pu e, Nungba khou. Kumna Father Angelus kani mpeyna zan thuanc ku e, kamei rui na Father Muthapan the ni, hei Mass kazauh diu na zauh rui na Father Angelus ni thuanc ku the. Kumna Father Samuel, Samuel, kamei hei Awangkhul khou assistant parish priest na bam e, kamei ni. Thank you so much, Father. And Father D, hei thu aniu thay ni the, kanei makmei. Kumna Father Moses, aniu thay ni the, kamei ni kanei mak parish khou bam makmei. Kumna cameraman, Father Mingmei Thomas, Awangkhul ni kamei. Kumna katuang taanv lam rui na Bible interpretation khou kamei bam e, Ruangmei tuang Bible interpretation kamei rui na leaders Imphal khou bam e the. Father bam rui na khat, ata chakouna asei, nzianmei pu swmei khang Mass kalou ni hei mei riu e. Aram thu, kummei tuang mass, pu akhat kan na hei, kathaloumei tuang mass kummei ganv phang ni hei. Alung thu, neihloumei rui patei e twmei tei, mi guayna kum khou sa la, kum the, mi guayna kum thau khou. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, aniu Kaipouc Jisu Khrista tuang suaihiam, Ravguangc ramzian khatni Bumaengh Nthanmei lev kariuna, nangniw guayna khou guang bamloumei sw diu. Kalum lu riak sakiu, kalang ru khou kumna salou e. The span of life for human being is 70 years, but 80 for those who are strong. Aniu maansei na panty hei tingkum riak sanei hei nganvna, tiki thau kummei rui na, tuang gay zai gay rui na, Ravguangc ta ping thaymei pu rui na, tingkum riak kasat lungc tang e na, kalum lu riak sakiu, kalang ru khou kumna delou e. Hei tuang kalum lu tuang latkaeng tei ai asei akhang dalou e. Kalam thu, apu Namsing dina, kamei rui na tingkum riak kasatna sanei hei mbaanv kandih khou lungcloumei hei, kamei hei maansei gayna khat tingkum the, twmei mi lung khou lou the. Kataw kanac nunc na thu kata, gay mi na kummei tuang tingkum hei zu zu tei lungc tang ngam khou ding e twmei ai asei publicly ai announce lou kan the. Kataw kanac nunc guay tei kata gay tang ni tuang the twmei mi lung khou lou e. Kumna pu ta pai ni dai tuang e, kamei rui na example gaymei, pu hei mei akhat tuang lamsat, na nunc khou tiliakloumei, tauna nunc khou, khatni chak phungding khou tiliakloumei, katuang lamsat gaymei, mi guay ni tiliakloumei zaeng rui, apu ta thuanc kuna, asei kakhang hei mass hei khat lou puni the. Nthanmei mass hei, Kaipouc Jisu Khrista rui na, kata ningtow bam khang taanv o twna dincloumei tuang taanv duan hei aniu taanv na puni the. Nthanmei mass. Nthanmei pu zaeng khou rui, aniu thu tanoumei nam ni. Aniu tanoumei pu zaeng khou rui na, Ravguangc hu khou bum neilou na, aniu rui na, aniu khou nuan zaeng khou na, aniu ta zaeng khou na, aniu ngaeng hiu rui na, Kaipouc Ravguangc, ai hei nang hu khang ding nang biu khou de, latkaeng tei aniu in the silence of our hearts, aniu makumlouna, lunghlaic ni tuang taanv duan tei, mata khou na aniu nang sa khou. Nzianmei asei, akaina guay thiu, aniu guay, guay na ndauhlouna, mi nthanmei nthayloumei taanv hei, taanc pat khang samdan ni tho. Ngam karinmei Ravguangc, khatni asei kaina guay thiu, nangniw khou anuan ndauh e, hei kiu thu ai anuan talou the, alungning khou, alatkaeng guay khou, ai talou kamei khou, khatni ai talou kamei khou tei, akhuay khou rui, akhuay khou rui, anuan latkaeng guay khou rui, Khrista nzian suaihiamloumei Mari, baanchara nunc guay, nthanmei guay, khatni asei kaina guay, Poubauhmei aniu Ravguangc khou kalumlou kanmei e. Ngam karinmei Ravguangc rui aniu lungc khou zauc nzianlou diu, aniu nuan guay guanglou diu, khatni aniu khang tak makmei panty aniu khang phu guanglou diu. Amen. Poubauhmei zauc nzianlou o. Poubauhmei zauc nzianlou o. Khrista zauc nzianlou o. Khrista zauc nzianlou o. Poubauhmei zauc nzianlou o. Poubauhmei zauc nzianlou o. Kalum di tho. He Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei guay thiu, nang sing ni nang Andrew Pamei, kabumaengc ta nkhavlou khang guanglou o. He Kaipouc tuang baanchara thiu, kata ariu khang kailou o. Khatni kabumaengc ti hei tingkauh khou laalou lana, kanganv makmei Kaipouc bam khou tiilungclou o. Nang ta kaloumei Khrista rui nuhlou khou, kau baanchara guay le Abraham bam khou zay lou diu. Khatni kabumaengc ti hei nganv makmei Kaipouc khou kanlou diu. Nai kabammei ravsuai guay hei aniu ta kaloumei pu Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. Swmei le gaymei khatni thaymei le ringhmei kakhou, nangniw rui kapa khang asei hei, ai rui nangniw khou tiilou the. Ai rui asei nangniw khou tiiloumei ringhpouc nangniw Ravguangc tuang latdanv guay tei nangniw tii e the. Khatni katuang latdanv guay ngai ki thei, nangniw dungc thau puni, khatni zat daihmei sw puni. Nangniw guang lungc nimei kandih khou tei ringhpouc nangniw Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou puni. Tiki nangniw latliamna kalat sw ni mak ge thei, khatni tat mbiangna ravbaihmei ta kalum ta kan ni thei, nangniw ta swmutlou puni. Ntau hei ai rui nangniw khou kadihloumei hei the. Nangniw guang lungc nimei Jordan taeng ramv khou tei nangniw lungcsaeng ni tuang hamh puni. Ntau nangniw rui theihmei le ringhmei, Ravguangc suaihiam le Ravguangc siam kat khou nangniw rui kahawmei kadah tho. Kumna nangniw rui kadah kanmei tuang sakhi khang tei tingpuk le kandih ta kaw tho. Ringhmei ta kadah o. Ringhpouc nangniw Ravguangc ta nzian o. Kalat piu o, khatni kamei rui lwmbiumei sw o. Kum e tiki thei, nangniw pupouc Abraham, Isaac akhatni Jakob khou tiinimei nrialou kanmei kandih khou tei nangniw khatni nangniw tauna nunc lungcsaengna lungc bam puni. Mi hei Ravguangc tuang thanmei ta kang the. Nthanmei gaychamv hei Saint Luke rui hei thei rana paloumei tuang e. Ryanra ryanriu, mpeyna khang nina di the. Kumna, nganvthai nunc, amuh daihmei nunc, khatni nthanmei latrik chamloupuimei nunc rui nuh makmei akhang nina di the. Kata swluai nina di the. Kumna zaeng nei thumh nungc tiringcthau di the. Kumna kamei rui kaniw kapumc khou sa e, thowkumhmei rui athai lay ni the, karana kata nuh mak kan diu. Kumna tingmik pum cross laa thau lana athai lay kan diu. Tabui cho tiki, thow puni karam ring gu nimei rui mi tei amaan puni. Kumna thow puni azaeng khou rui karam ring amaanmei tei rui mi tei gu puni. Kalam thu, meic ganv khat rui mbaanv kapumc laa taw lana, kapumc kahak amaanmei hamh e thei, thuan ni thei, tabui gaengna cho. Ravguangc tuang lat kan e. Ai asei atuang pary hei gospel tuang pary swna ai rani twna mei. Tiki ai ruina apu tuang lamsat witness swloumei tei katina abiak than tei ni ai share swlou ni e. Ai hei galau nunc khou rui apu le apui daeng khou lungc tang twna lung mak ge. Class 3 khou rui na ai boarding bam twna kumna bam ta tiki zaeng khou rui kanei daeng khou tingkum gayna ni lungc bam mak ge. Tiki suti guangna kanei daeng khou bam lou pat khou ai observation apui le apu kanei ta khou kumna observation ai sw ra e. Ai ni apu observation sw tan na. Apu ta ai kumna zauc ra e. Apu hei lat sa ni tuang e. Rai. Swsi ni, swsi ni sa tuang e. Rai. Lat rau na. Tiki, kage na kita. Ye. Lat sa tuang e. Ye tu ni tu danger. Kakhou, apu khou hei, kalung ni hei, nthan ni twmei tei, atuang experience khou ai how. Meic rammei tei ni kamei, lat kagi ni tuang ni. Meic rammei katuang, puan ni, how ni tuang ni. Nthan thiak, thiakmei tuang e twmei tei hei. Arana khou laalou e, asai tuang nunc, akai nunc, aniu nunc than e, ya tuang opinion e. Kamei hei mansei ni nzian thei, kanow, kataw nunc guay ta. Hei na ram na, apu hei katuang quality gayna khat e. Tanthi liangmei pu khat e. Apu ban rui na ai lupa rung na sini, soi rui na, akhang ti palou la e. Tiki, kamei ta ti patmei hei, kabam hei ti pat e. Kumna, apu khou hei aniu, nam rui khou se nai e. Nai ni tini twna e tini e. Hei, sai lu, sung khou, mei thei la kum pari khou. Hei nai khou ai depend sw, tuang studies ka. Apu khou rui ai nai e. Alam tu kamei tanthi na. Kamei tanthi e twmei ta khang, ai hak e twna, atuang arana khou reflection sw khang de. No, hei zumei khang tei, tanthi e mak ni tei lo, tabui kumna nam ni guay ta, tidai khang ni na ni twna. Ntaw mi chwn sw rui na, ning pat de, puipu nunc guay, tanthi na ning e, mei khang laalou de. Tanthi tina na, wo bam khou ni tu, ntaw ma, hei zumei tei, kamei ma khou dai khang ma tuang e. Tiki karam tanthi tei, gaymei khang tanthi khou tei zaeng khou, taw tu kataw khou nunc guay, aphay khou nai ngam the, apu ta, thuy ku the, na salou ni e. Hei na ram na, apu hei, he lives his Christian faith. He lives his Christian life. Christian 1978 kum hei. Akai duilum the. Ai galau de. Ti ai reflection sw de. Duilum si ai thay ni ai kan de. Tiki 1978 kum hei apu ti hei duilum the. Apu le apui ti hei kanei now sw the. Hei khou rui tha la kamei hei. Kamei hei, Ravguay ni ku aling lian. Atuang observation khou. Ku ni ku rai lian. Ai amu akhat sw de, suti gu de, akhang sw kamei rui na khang dungc gay lou ni de, kamei. Kummei tuang Christian tuang khay la khou hei ni apu hei, lungc sui ni lungc lou ni e, ni hei. Mi mik chau, hei khou hei, thuy ku the, le, nang tuang, gaymei nam sa the, tilou ke zang rui. Nang na hei amu sw ni sw bam tuang the, akhang khou lou the, nang tuang la suai bam the. Kumna na, akhat na de e, apu tuang hei. Apu le, apui. Apu hei na lou e. Apui hei kumna nai e. Ai khat lou e. The perfect couple match. Apu le, apui hei perfect couple e. Latliangmei le, latgaymei hei, lungc kari perfection na e. Right, nai ni, dungc de, tiki apui thu kumna hei. Kanei, zolo so lat, tu tuang. Ganaimei ta latgaymei the. Lat sai the, ai khou agamei the. Tiki apui ni, apu hei, apu rui na nai, apui ni kumna hei. Kumna kanei ta khou, apu rui na, apui ru khou, kabang, bai le bam na, ai alau na swna how the. Kummei thu perfect couple, apu le apui hei. Perfect couple kanei na example la lou the, thuanc ku the. Gaymei lamsat zu de lou de e. Pu rui, ai city bammei ganv khou, Ravguangc lum kariumei ganv khou, pu rui kumna sa sa the, aniu ni guang the. Kamei rui cham rak rammei la the. Nangniw rui ningmei taanc ta tho, adaeng tu bam ta di tho, kalungning gay hak the. Nangniw rui ningmei taanc ta taanc ta tho, akhang tu lung gay the nai the. Nangniw phey bam tana, gaymei taanc ta taanc ta tho, kalungning gay hak kalou e, kanac nunc guay. Aniu Ravguangc lum kariu tan, hei la kum sa tan, aniu khou chulou tan tan e. Kamei hei kalungning gay, kanac nunc guay ta kalou e. Kanac bam, hei zu nai de, adaeng kalung lu khat sw na. Kanac sw ti man the. Kalungning gay, khat ti na, nam ni, ai hei pu the tho, aniu phey bam tan na, aniu lungning ni, aniu lungning ni the, nam ni guay ni, freedom khou ti dan na, kumna bai bai the, ni lung tu bai the, pu tu bai dan tu the. Kumna ai ta thu ni la sa the, salou ni. Condolence messages, zingbangc khou ai zing tu mak e. Khwang pangu, Horeb thara, khwang saruk makhuay na khwan na, condolence message akhou thau e. Kumna, thau ni guay tei ai, ntu chu, ni guay zan sa ta bam tu the, tiki. Some people, aniu Archbishop, Bishop Dominic Luman, kamei rui ni condolence message, ai khun ni khang, ani akhang ni thalou ding e. Kumna kanei khou, VGT ka General, Bishop of Kalami pu rui ni call swna condolence message tilou e. Kumna diocesan fraternity na aniu nai, hei diocesan fathers guay. Hei guay diocesan fathers ni fraternity, kaniw biak thang guay ni condolence message Father Phaikhat pu mei, aniu tuang WhatsApp group khou. Father Phaikhat pu rui ni, condolence message thalou ni, pai ni zan tu the, hei na ram na, fathers guan sai na, nang ram nang tang lou ni twna, guang na sai, hei altar khou, dungc nai ni, pai na tan tu the. I'm so grateful to you, dear fathers, for taking, today is not a holiday, it's a working day, but you have set aside that working day, coming over here to join with us in prayer for my daddy. Thank you so much to all the fathers. Kumna na, Dailuang Welfare Forum WhatsApp group khou rui ni condolence message azu thalou e. WhatsApp group members khou rui ni pai na tan tu the. Kumna RCF, Rongmei Christian Forum WhatsApp group khou rui ni condolence message azu thalou e. Rongmei Christian Forum members khou rui ni pai na tan tu the. Kumna aram ACCT, Assumption Catholic Church, Dailuang WhatsApp group khou ni condolence message azu thalou e, pai na tan tu the. Kumna amu bai thang ta na mei Australia khou ni, kumna ni thei Shillong khou ni, kumna ni thei South India khou ni, message azu, condolence message azu thalou e, kaniw guang tang khou sini kaniw tuang la sw e, assurance lou na kan ta, bai na, bai na tu the. Kumna na, asai, apu tuang funeral khang na, masai zu, kum dum ma de kami, nunc guay, bai na, bai na tu the, ai tu, tu, lou mei khat tu the, tiki, Ravguangc tuang suaihiam tu, bu na, ni bu na, tikai lou ni the, tikai lou ni the, mei swn tuang bai na, bai na, ni ta thank you the, bai na, salou na, ma sai, ni continue sw. nthanmei le kariuna, hymdaihmei guay khatni chakhwang guay hei tangna tingsaengzaeng khang e. Amen. Zauclou, Ravguangc lau swna ti hei, zauclou, kandihmei luan lou laloumei pu ti hei, lau swna tuang tat tu khou taw guangloumei nunc tei mei ramei e. 77, 77. I stand here to express our deep sense of condolence to Reverend Father Jacob, his brothers and sisters, his mother who is left by the demise of his father, dear and near ones, the church members, the village, Dailong village members, and all who have come to express your sorrow and join with the family at this moment of have lost our late Mr. Andrew Pamei, the father, the beloved father of Reverend Father Jacob Pamei. We all form a family because we have joined together in the community of the church founded by Christ. And we, though coming from various parts of India and the world, we have become member of your family because Father Jacob is a member of this family and member of your church. We, the Archdiocese, with the Archbishop, Most Reverend Dominic Lumon, and all the priests share the pain, the sorrow, and agony of the loss of our late Mr. Andrew Pamei. We join with Father Jacob, with his brothers and sisters, in this moment of pain and sorrow. We join with the family members to pray for our late Mr. Andrew Pamei, that the Lord grant him eternal rest. We also join with the family to express our solidarity and share the pain, and so express our deepest condolence to the family member. At this moment of pain and agony, it is proper for us Christians to remember what St. Paul said in the 1 Corinthians chapter 15, verses 51 to 58, in which St. Paul tells us what it means to live a Christian life and what it means to die a Christian death. Saint Paul said, when the time comes, trumpets will be there, and those who have died physically will also rise. According to him, when death takes place, our human nature, which is physical nature, which is perishable, which is mortal, will assume a new dress, a new nature that is imperishable and immortal. And that's what today our brother, late Mr. Andrew, has assumed. Assumed the imperishable and immortal nature today with his death. For us Christians, death is not the end. It is not a loss. It is the beginning of a new step, a beginning of living a spiritual life, one with God. And that is why today, human as we are, we express our pain, our sorrow, our agony, because we will not see our late Mr. Andrew anymore. We will not hear his words. We will not experience his loving presence amidst the family and in the society. But we do know that he is not lost. He is in the safe hand of God. Sibadi, eikhuay leikhi ba, late Andrew asi man de. Saint Paul na hei kumna, maki mado si anouba wan thokre. Siba yaba adu mahakna siba madamda, sidaba, siba naidaba ki mado ma setkre. Mangba yaba adu mahakna houchiti, mangba yadaba, mangruaidaba ki hakchang mado setkre. Karigino hairaka, Jisu Khristana eikhuaigidamak sibiraga hingkhibagi, eikhuai mahakpu thajabasing, eikhuaisu sirabasu hingni. Adugidamak Christiansinggi damakti eikhuaigi asiba haibase mangba nate. Anouba punsi, anouba mado louba matamni. Ngasi matam asida, asigi thajabada eikhuai thajase, asigi thajabada eikhuai ingse. Khwai, yam wai, wakhal yam sokpa phange matam asida. Karigino hairaka eikhuaigi ipa leidre, eikhuaigi iku leidre. Adu oirabasu thajaba ki mikta mahak si hinge. Jisu Khrista ipa Ishwargi khutta mahakki punsi si lei. Ishwargi da leibagi mangde, karigino hairaka eikhuaina thajaba Ishwar si asiba Ishwar nate, ahingba Ishwar ne. Saint Paul na mahakki chithi dasu hei, hingliba iche inausasing, nakhuaina kachikdang paliba matam asida Ishwargi seba toubadu nungaina touro, phachana touro, aremba peiroi Ishwargi por phangani, eikhuaisu ahingba matam phangani. Ngasi eikhuaina Father Jacob na preside touraga, eikhuaigi prarthana ki marakta khwaidagi important sacrifice of the Mass, Jisu Khrista masana lingkhatpiba ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯂꯒ, "ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎ, ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏ ꯊꯛꯄ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯇꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯩ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯥꯗꯔꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯃꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯠꯂꯒ ꯍꯤꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯄꯥ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯜꯂꯒ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯤꯠꯅꯦꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯔꯆꯗꯥꯏꯁꯤꯁꯀꯤ ꯑꯦꯟꯀꯔꯦꯖꯃꯦꯟꯠ, ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯤꯁꯦꯁꯅꯤ꯫ Late Mister Andrew Pamei, Ipa Ishwargi yum sorkarda nungaina leisanu. Mahak eikhoigi prithibida leidrabasu, Jisu Khristagi marak, Ipa Ishwargi marakta leibagi, mahaknasu imunggidamak, nakhoi loinamakgidamak prarthana oibisanu. Eternal rest grant unto him, O Lord. Let the perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Hojik eikhoigi Archdiocese aduga Father singna eikhoigi nungsiba, eikhoigi thakatpa ase express towningai eikhoina phirong ama purok adu Father sing baina laklaga eikhoigi respect. Sai hei, Father Jacob Aikhun, kachana nunc, katanpui nunc khatni karian rui nunc khang khou, zanc si pui tingmei e. Kum ban sini, tau Father Dominic rui sa kan kumna, Khrista pum khatni kazei laa kanmei, pui laa kanmei ti khou kham ti tingmei nai. Suai twna, Kaipouc Khrista khou bam puni na, aniu rui lwmmei khatni aniu rui na, takei bam ta aniu rui sa puni na. Bible khatni than ti khat ni lou e, John chapter 6 khou tei, kazanc kazei ta tun tuang bam khou, thowkumhmei azanc khatni azei, latu kazanc ni mansei tei khou, katsin sw mani ta nang e na, Kaipouc Khrista kamei khat ti salou e. Aniu duibaina bam khou, aniu nzianmei khou, aniu taanv khou lou tan tan e. Kummei zat de, Ravguangc rui madanloumei katei ni thangc khou aniu rui ni ngam e, zang kha sai de. Pou swmei, Andrew rui na kamei, kandih kandih patna kalou bam sini, suai mana aniu kamei lou lou dat ni kamei, aniu tuang Communion of Saints na aniu tuang Catholic Church khou nchammei, kamei rui ta ku lana, Kaipouc Khrista ta khou bam lana, kana nunc khang, katow nunc khang, katan nunc khang khatni kakai luang nunc khang kamei rui kalumlou bam ni twmei aniu lwm gay the, kumna sai the. Aniu duibai bam khou, aniu tuang sei, nkhamh tuang Mass, nkhamh tuang kamei ravkai, mi tuang ravkai sei, nkhamh tuang swna bu bu tu tini the. Mi ganv khou hei, aniu Nruangmei nunc bam khou ne, Father nunc hei, chuina tachat nai, sister nunc na hei khat, rescue na, rescue na sakiu nai, kaguay tuang tang na bam sini, mi niw guayna zan khou paan dang na niw hei, kakhat nai sa guang chamlou tuang the, kumna sai hei, kaikhunc khou, ryanramei hei, dam lan cham khou na. Aniu na tithay ni, na Nruangmei bam khou, amu kana liang khou kata ti lung the. Kaneimei khou swna, Father Jacob hei, Nruang pang khou, kandai ni khou ni, kumna zam na. Kata ni thangc khou bam khou Nruang pang khou, mei senior swna, tapatloumei hei, mansei guay, aniw guay ding khou, alau guay ding khou, mei na, changzalou khou, khat the twna zam rui na. Kaikhunmei guay ni thangc guay, aniw guay, lung lung khang dai ni thangc guay. Kumna sei di guay, kanan khou aniw tuang Manipur khou swna, tribal mei bam khou swna. Amu ding khou kanei nengmei sei ni kumna guang zauc bam tuang e, Father Mario. Kamei thu tatuanmei e, sa e. Manipur khou tribal mei ding khou amu guay ding khou thu kamei na. Kaphey liang tu the sei, kaphey liang tu hei kumna kadam khou na chak bam ni mpeyna. Zanai khou the kumna sei hei. Nruangmei fathers nunc, sister nunc guay pa rui na. Kaikhun guay khou, khatni luang guay khou. Riak ni ni thu, ni rui bam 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 sini ni khou ni. Khou lungclou bam puni e, kumna ni khou ni. Nang ni khou ni lung bam ni lungclou bam ni, ni lung zam guay ni, ni tuang the na, ni Nruangmei sister nunc, father nunc guay pa rui na. Apou swmei. Father Jacob pu Andrew khang, ni Nruangmei father, sister, brother nunc khatni taw commission house khou bammei guay pa rui na. Hei kalak na khatna, chakhwang swmei khatni kati hei, thangkumei swna, nkhamhmei si tuang swna, ni guay, tiilou ni tuang the. I would like to express my sincere thanks to our parish priest, though he is not here. On behalf of him, please carry my thanks, Father Dean and Father Moses. Express my gratitude to our parish priest and sisters of our parish for arranging beautifully this Eucharistic celebration. And I'm also thankful to my brother priests. We are very much consoled and also strengthened and encouraged by your presence. Your presence meant so much to the family. So thank you. And I thank brother catechist, Lucas, to our very catechist, and the church leaders, all the way for giving a beautiful narration on that today. Kumna Catholic church members guay, Baptist church members guay, Village authority, nangniw guay ni, bai na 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 na, Ravguangc, Ravguangc guay, suaihiam bam na thau. Ni guay na thau khou, last prayer kha. Ringhmei lairik khou, Andrew Pamei, zanc hei ni hylouna, kapa paloumei pang khou tii kazauhlouna ro. Poubauhmei nzianmei rui aniw khou guanglouna, nang zauzian rui aniw ta gaeklou o. Ringcthau datmei ta machwnna, thei kanmei nunc ta tiringcthaulou o. Kalam thu, nang hei tingpuk kandih tuang guang e, khatni ringhmei le theihmei tuang kaipouc e, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei khou khatna swmei Poubauhmei nang khou thuanc kuna huayney pi tuang e. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta bam nduanglou diu. I invite all the priests to bless my dad and also bless the faithful. Ravguangc rui nangniw meic guay ta suaihiamlou kan di tho, khatni ata suaihiamlou kan di tho, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Mass guay the, nchumh zaengna ta tho. 563. 563. adawmei tei ai adaw the, aduan tei ai taanchuak the, lwmmei tei ntipna sin the, ntaw khou rui ravchaptatmei tuang swan pirun tei akhang lou bam the. Mi tei nchumhmei latzan kaipouc Poubauhmei tei rui akhou mi tingmik nungc kiu tiilou puni. Mi tei akhang na rap ma, tiki kamei guang dat nimei ta rigunna bammei guay khang ni e. Lwmlou nuhmei bangc, Andrew mpamei khou nrianloumei, kanganv makmei neihlamei khou Ravguangc rui nang ta nduanglou kan diu. Amen. Hei kumna aniu cemetery hei tei bai kum ta khou. Suan pi run run puni. Suan pi run run puni. Thanmei nunc le lung cham ni. Thanmei nunc le lung cham ni. Tingsaeng ganv bampui di khou. Tingsaeng ganv bampui di khou. Nchuzangpui di khat nai e. Nchuzangpui di khat. Panty dui dai pang thang. Panty dui dai pang thang. Khou tei puan zing guang dat mak khe. Khou tei puan zing guang dat mak khe. Aniu lanv ripui di. Aniu lanv ripui di. Lungzang a cross phung e tha. Lungzang a cross phung e. Suan pi run run puni. Thanmei nunc le lung cham ni. Tingsaeng ganv bampui di khou. Tarou ta suaihiamloumei tuang tanduan. Poubauhmei, nang bangc Andrew mpamei tuang bumaengc ti hei ravchaptatmei nunc guangcdic khou tiiguanglou o. Kakhou tak makmei nchunzaenghmei tiilouna ro Poubauhmei. Poubauhmei Jisu Khrista, nang rui zaeng neih thumh tarou khou bam khou tei rui, nang khou lwmloumei kaguay tuang tarou tei swn thanlou kan the. Kandih khou kaniw pumc ta phuplou bam pu sini, nang kumna kaniw ni ringcthau dat puni de twna lwm e. Heipui tarou khou rui kata panty khatni katik kahymdaina ringcthau datmei nang rui tii mak san, nchu rih rina zaeng nthakmei nang rui tiilou o. Kamei rui tingsaengzaeng lungc a bammei guangc kandih khou nang bammei riu ta kamei ni how kan diu. Kalam thu, nang hei tingpuk kandih tuang guangc e, khatni ringhmei le theihmei tuang kaipouc e. Kapu, Kanac akhatni Bumaengh Nthanmei zanc khou akhatna swmei Poubauhmei nang khou thuanc kumei sw diu. Amen. Poubauhmei ravsuai. Ravguangc aniu Pu, nang sw diu, nang guang diu, Ravguangc ma kan diu, sw diu. Tingmei kathuic ta tu asai na khang tiilou, khatni nang khang khuailam kata na kaloumei kumna, nang rui khang kam kati tho, khatni tingmei ta singzaylou, khatni kasimei khang tiilou. Amen. Aniu rui mundau nimei Poubauhmei aniu ravsuai ti hei chulou o. Poubauhmei aniu ravsuai ti hei chulou o. Theihmei ta tiringcthaulou datmeipu, aniu sai aniu kaina swmei ta ni tingsaengzaeng ringhmei panty khou tiilou khang aniu rui lwmna nang khou nai e. Poubauhmei aniu ravsuai ti hei chulou o. Aniu sai aniu kaina ti hei duilup khou tei nang rui tii nthanlou the, khatni guloumei thau rui teilou the. Nang tuang nthanmei guay tuang ruprian swmei tei tiilou o, twna aniu rui nang khou lwmna nai e. Poubauhmei aniu ravsuai ti hei chulou o. Poubauhmei aniu rui nzianmei Andrew mpamei khang aniu rui huayneymei ravsuai ti hei chulou o. Kamei rui nkhuaymei taanv talou bam khwan ni thei, kapaap guay kuaklou o. Kumna nang tuang kuakloumei zauzian tei karuh khou tikeylou o. Kamei Khristamei swna, Khristamei swmei ramlum paan khou rui nang khou lwmloumei maansei le, khatni swna, sw kariuloumei khou baanchara khatni nthanmei guay le kariuna bam khang aniu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui nai e. Amen. Tingsaengzaeng nthakmei nang bangc Andrew khang tiilou o Poubauhmei. Kamei ni nang tuang nthanmei riu tei tingsaengzaeng laatowmei sw kan diu. Maansei, nang taniang e, nang taniang khou han dat puni twmei tei ningtow o. He Rui Mariam. He Rui, sasian rui padikmeipui Mariam, Poubauhmei rui ta duanglou the, twmei pang ta singgaymei, aniu nam khou thei ta singgaymei. Thaneipui Mariam, Ravguangc pui, nangmei nunc, aniu khang taw kaniw khang nang khou, nang khou. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou hymdaihmei naimei sw kan diu. Arey kumna tau ni kan tharing tangna bam kan diu. Poubauhmei rui nangniw ta bam nduanglou kan diu. Ngamv pary reymei Ravguangc rui aniu meic guayna ruc khou suaihiamlou kan di tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Na ta tho, mei guayna khang kalum lak pu tho. Pu na, Kai the, mei mpeyna ta. Mpeyna thungc ku hak the, kumna mi khou e. Ryanramei sini, kabam dumei sini, tangang tang, tanglou lana, Khamlingmei tuang simrui tei apou tuang hei kumna taanc chuyna taanclou the. Guang bam guay mei nunc guay, Ravguangc ruina kayuanloumei sw di tho. Chabuan nunc guay kumna gayna, mi tuang taw ding khou tarou ni kumna sa chuyna salou ding the. Gayna ta kumna thuanc ku the. Aniu nunc guayna khamhmei tuang dam swna, thuanc kumei tuang dam swna ta aniu tuang assistant catechist swna kumna laalou sw ni tho, meic gaymei paan swna kamei ruina kalumlou kani kumna ta kumna guaylou ni the. Zat twna laalou pun the. Rest in Paradise. Mister Namchingdinang Andrew Pamei. Tingkum 87 lungclouna. Date 22 February, 2023, 2023 puinungc Pu Ravguangc pam nzuan kan the. John 11 tuang 25. Meic gaymei pi bam kailou khou. Thuanc kumei ravsuai cross lun. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc. Hei ngamparina bammei aniu Pu Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the sai. Aniu rui nzianmei aniu tuang ACCD tuang members gandai akhat swmei Andrew Pamei tei hei sai nkhamhmei tuang riruaimei taanv kahawmei khou rui tau suakmei nganv, Poubauhmei nang tuang nthanmei baanc rui zaylou mak ta thuanc ku the. Kumna meicpui tarou bam gaymei tiilou mak tei ni daihna thuanc ku the. Chabuan nunc guay ruina tarou ni gayna kasiamhlou the. Chabuan nunc guay khou ni Poubauhmei kaniw tuang lakmei azuh tei nang rui hikimlou o. Kumna kaniw khou tei suaihiam buna ni tiilou khou tho. Heina ramma kabam baih baih khou rui guangna nzianmei pu swmei tuang simrui nkhamhmei swlou khang guangloumei guay khou ni nang rui suaihiamlou o. Heina ramma kabam baih baih tuang ruina aniu tuang fathers, sisters, kaniw guay ni guangna taanchuina talou the, nang ta thuanc ku the. Kumna tau thu aniu meic bam khou rui tat pat dat pun the, kumna tat pat dat pwkhou nang tuang nthanmei Bumaengh rui aniu tuang tang nimei kai kabam kabam tangchuina tang dat khang nang rui zaylou pw tho. Kumna heipui bam tei hei nang tuang nthanmei baanchara ruina tiina swn thalou pw tho. Aniu maansei na rui zingkai gaanc pat tat pat ta gu bam pu sini, nthiammei rui taanv sw nimei guay ta Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui swn thalou pw tho twna hei nai tuang the. Poubauhmei, nang thu kanganv thay mak ringcna bammei khatni guang tu bammei e. Hei Khristianmei guay ta nkhavlou mpui Mariam. Amen.